الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола адабазул бицулел дарсаздасан, хасго Аллагьасде улеб нухалъулъе лъугьарал гӀадамазул. Нилъеца гъуркьарал дарсазда бицунаралдасан ккола Аллагьасде улеб нухалъулъе инсанас тӀоцебе тӀамулеб гали, гьеб кколин жинца тавбу гьаби. Гьединанго жив Аллагьасде тӀувитӀулев хӀакъикъияв чӀагояв букьани муршид абе гьесда, букьани устар абе гьесда, букьани тӀувитӀулев чи абе, жинца жиндиего, ай жив битӀараб нухалде тӀувитӀулев чи валай. Загьирияб гӀелмуялъе къварагӀулев киниги мугӀалим малъулев чи, рес гьечӀо батӀиниял унтабазеги, хӀакъикъаталда жив гьел унтабаса сагъ гьавулев чи, гьев сагъ гьавиялде тӀуритӀел гьабулев чи жиндие, ай цинги хӀажалъичӀого. Нижеда рекӀедаса уларо ниж Дамаскалда ругеб махалъго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас гьабураб хутӀба букӀана рузман къуялъ, хутӀбабазул тӀехьалда жанибги жакъаги гьеб бугеб: «Ас-сахӀватул исламияту», исламалъул гьаб кунчӀи бакки, «нигӀмату», нигӀмат бугила Аллагьас умматалъе кьураб, «ва афатугьа», гьелъул балагь щибин абунани, «фукъданул муршиди раббани», хӀакъикъияв устар ватунгутӀийин абун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъиял гӀадамал ракьалдасан гӀицӀлъуларелъ. 14 векалъ гӀицӀлъичӀеб заманиялъ хадур веказулъги жал гӀицӀлъуларевлъи. Хасго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат жиб букӀи халабун халаго жиб хутӀизе бугеб, ва гьеб заманиялъ цоги авараг рещтӀуларев цересел къавмазухъе гӀадинан, Аллагьас гьеб умматалъе абуна жиб-жиб къарнуялъ рещтӀулел гӀадамал, ва къарну гуреб заманиялъги Аллагьасул рахъалдасан ракьалда гьарурал гӀадамал, вализаби абун цӀар теза, шайихзаби абун цӀар теза, халкъ битӀараб нухалде тӀубитӀизе. Гьел ккола обществоялъе хӀакъикъаталда нух малъи гьабулел гӀадамал. Гьел ккола хӀакъикъаталда машинаялъе рул гӀадинасел чи, жодоца гьеб халкъ битӀараб нухалде тӀубитӀизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, жодоца босулебги ккола кинабниги жодор тарбияги, ва гьединанго жодор Аллагь лъаялъулги нух. Ал-Имамул Бусирияс байтазда жаниб хъвавухъе, рахӀимагьуллагьас: «Ва куллугьум мин Расулиллагьи мултамисун», гьел киназго аварагасдасан босулеб бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, церехун арал анбиял-русулал рукӀа нахъ ругел аварагасул умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби рукӀа батӀалъи гьечӀого, «гъарфан минал бахӀри», ралъдадасан дангъура цӀуцӀун цо-цояз, «ав рашфан минад диями», цо-цояз ай кӀветӀалъ цӀунин абун. Ай киназго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀуридасан жодоца босулеб букӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялде жив вачӀараб заманиялъ жинца гьабураб кӀиго жо буго. Жинца жиндиего я кабинет гӀуцӀичӀо, я резиденция бачӀо, кӀиго жо жиндалъан, жиндир уммат эхетулеб жо гьеб кӀиябго букӀи. ТӀоцебесеб гьеб ккола Аллагьасул рукъ жинца бай. АсхӀабзаби рукӀине Аллагьасул рукъуре жал хьвадун, Аллагьасе жодоца гӀибадат гьабун, Аллагьасдехун жодор бухьен бугелъун. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб бищунго хириял аврадаздасан жиб рикӀкӀунеб жо ккола жамагӀат гьабун балеб как. Гьелъ мурид абулев чи вукӀуларо, жамагӀат гьабун какиде жинца тасамухӀлъи гьабулев чи. Ва жинда цебе бугеб Аллагьасул рукъуве кӀиго-лъабго галиги тӀамун вачӀизе кӀоларев мурид, напсги квегъун Аллагьасде щулевги кидавцин щулар, гьеб буго букӀулареб жо. Гьелъ бищунго тӀадчӀабизе кколеб жо ккола хасго мурид абулев чияс, жив вукӀине жинца Аллагьасул рукъалдехун бухьен гьабулевлъун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис жиндие хӀакълъизе, щив чи вугониги нужеда вихьул мажгиталде хьвадулев, فاشهدوا له بالإيمان, нуца гьесие нугӀлъи гьабейила иманалдалъун, живги вукӀине аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас какарал гӀадамасан вахъулевлъунги, бугули какдеги, рогьали какдеги чи вачӀунгутӀи гӀузруги гьечӀого гьеб нифакъалъул гӀаламат бугин абун. Нифакъалъул гӀаламат бугев чи Аллагьасде кин улев, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ТӀоцебесеб Мадинаялде жив вачӀараб замания жинца мажгит бан, гьеб мажгитги жинца чӀухӀизабичӀо. Жинца гьеб мажгит чӀухӀизабуна жанире хьвадулел гӀадамазул рахъалъги ва гьединанго гьезул берцинал ахлакъазул рахъалъги. Щиб кьелеб чиясе хвараб напсги, хӀалихьатаб черхги, гьелда тӀад ретӀараб чӀухӀараб ратӀлицаги ватӀалъураб хирияб тӀагъуралъе кьей жо бугеби? ГьечӀелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелдаго хадуб, масжид жинца гӀуцӀун хадуб ва бусурбаби ракӀарулеб бакӀлъун жинца гьеб гьабун хадуб, жинца гьезда гьуркьуб гьабуна вацлъи, вацлъи гьечӀеб бакӀалда дин букӀулар. Букьараб обществоялъухъ балагьун лъазе кӀула гьезул динги дин букӀиги букӀунгутӀиги. Гьезда гьуркьуб гьабуна вацлъи, хасго мугьажируназда, ансаразда гьуркьуб. Нилъеда исламалъул тарихалда жаниб гьединаб вацлъи бугеб, Адам гӀалайгьиссалам вахъаралдаса дуниял хвезегӀан абуниги мекъса ккеларо, гьединаб бусурбабазда гьуркьуб, инсанияталда гьуркьуб вацлъи бугеб заман кидагуцин тарихалъ букӀараб жо гуро буги. Гьеб вацлъиялда тӀад бараб жо гӀемераб жо бу, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо цоцадехун бугеб рукьи. Хасго Аллагьасул нухалъулъе лъугьарал гӀадамазул жодор рукьи букӀизе ккей жал тӀуритӀулев чиясдехун. Щайин абунани, дова гьанив вуссулев чиясда витӀун вилълъине лъалар. Гьанивеги балагьана, довеги балагьана, дов цоялдеги балагьана, гъов цоялдеги балагьана, ахиралда дов щив абун хутӀулев? Нухго гьечӀого хутӀула. Цо-цо чи вукӀула жиндаго Камаил Башириланги ккун, гьаниве балагьун алъулъ рукьи абун, дове балагьун долъулъ рукьи абун, гъове балагьун гъолъулъ рукьи абун, ахиралда йикӀарай рукъуйги чӀужуги ун, ахиралда чӀужуги гьечӀого хутӀула, бичӀчӀулев вугевиле? Гьелъ тӀарикъаталъул нух батӀалъи гьечӀо, шагьванияб нух батӀалъи гьечӀо, гӀелмияб нух батӀалъи гьечӀо. Чанги мутагӀил вуго, доба рагӀулила, щибилаго гӀелмуйилан Турциялда ула, кибилего рагӀулин дове ула, добасдаги доба рагӀулин цуял ула, ахирал цинги Хасавюрт базаралда, Зелёный базаралда цинги вагончикилъун гъва вичарулев ватула, гъва батула, гъосда цинги гӀелму гури буге. Гьедин жо букӀуларелъидал, цо бакӀалда вухъардизе ккола инсан, гьелъ жив тарбиялъулъе лъугьараб мехалда дов устарасдехун рукьиги букӀизе ккола, жив дова гьанив вуссичӀого вукӀизе. Гьелъул магӀна кколаро, дов устарас гъов мурид ккун чӀезавуна лъихъего виччачӀого, цинги тӀарикъаталда жаниб фанатизма буго, гьабу-добу цо-цоязда кколел жал, гьеб мурад гуро бугеб, воспитательный рахъ, тарбиялъул рахъ. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. ГӀемерал чи руго жододаго бичӀчӀулареб жо толковать гьабизе лъугьарал, цинги тасаввуфалъул рахъалдасанги цо-цо щибго диналъул бичӀчӀи гьечӀел чи, Къуръан-хӀадисалде лъугьун гъоб баян гьабизе жакъа къуялъ лъугьулел ругел киниги. Гьеб ккола жакъасеб заманаялъул ахӀмакълъиялдасан. Гьелъ гъол муридзаби абулел чагӀазулги жодор устарасдехун букӀине ккола хӀакъикъияб рукьи, рукьудалъун гурони жо бачӀуларо. Дие мадрасалда вугев учитель вукьун гурого, досдасан дие гӀелму щвезе рес бугеби? Дида гъо учитель батракиланги ккун, дида гъо учитель хъаркӀасав хацӀидав кинавиланги ккун, гъосдасан дие гӀелму щоларо. Гьелъ бу жакъа къуялъ нилъер школа бахъанги гъов щулеб гьечӀеб, мадраса бахъанги гӀемерисеб щулеб гьечӀеб, щай-щайгурелъидал, я школа бахъ ругез гьавуларо дов учитель кӀуду, я мадраса бахъ ругезги гӀемерисез дов кӀуду гьавулар. Гьавулареб маха тӀаса гъоркье бачӀулеб гӀелму Аллагьасдасан, илагьияб нур, гъоркье гӀаде жиб бачӀулареб, доб дозие щвели щвезе рес бугебила? Щварабги букӀула дозул доб цинги ришват бусизе малъулеб, хӀалихьалъи малъулеб, зулму абулеб куц малъулеб, хияналъи малъулеб, как стать лидером абун тӀухьдул цӀализе малъулеб, махӀ цӀаращинаб жанив вугев. Гьеб букӀула гъоб гӀелму, гӀелмуйилан абун, гӀелму букӀуларо гъоб, гъоб букӀула гӀадал махсараде кколеб жо, динияб рахъ бусаниги, дунияб рахъ бусаниги батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цебе рукьи букӀан. ХӀакъикъаталда гьукъараб заман бугониги, коммунистияб заман, амма диналъул агьлуялда гьоркьоб рукьи букӀан, гӀалимзабазда гьоркьоб рукьи букӀана хасго, гьеб рукьи цӀакъго цӀикӀкӀараб букӀана Аллагьасул нухалда ругел гӀадамазда гьоркьоб, букьани муридзаби абе, гьезда букьани букьарал абе. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижер русуги, КӀикӀуни русуги, Хьаргаби русуги аскӀоб Цураб русу гьоркьосан гӀур гурони гьечӀо. Дов замания цониги чи КӀикӀунив хулароан дураса гьанир рачӀун гурого диналъул вацал зигарабазе, цониги чи дова хулароан гьаниса дуре ун гурого. Чанги Хьаргабисе вуго КӀикӀунисесе тӀубараб кӀиэтажалъул минаялъе гамачӀ жинца квалдаялъ гъурун хӀадурарав, чанги КӀикӀунисевги вукӀана Хьаргабисесда жинца квер чӀварав. Гьединаб рукьи букӀана цебе. Нижеда рекӀедаса уларо Хьаргабиса чиясул пилорамаялда неца къуялъ хъухъана цӀул, гъурущ дос нижехъа бусичӀо, гъурущха. Гьединаб вацлъи рукьи букӀана цебе динияб агьлуялда гьоркьоб. Жакъа нилъер гъоб дин абун оболочкаги тун, жаниса кинабго бахъунараб коммунистас, гъубе жанибе цинги бусизеги бусун, насуса кьабураб заманиялъ рыночный экономикаги, гьединанго гъубе жанибе кьабураб заманиялъ цинги хъулухъалги цӀаралги динияб рахъалъ букӀа, дуниявияб рахъалъ букӀа, нилъеда нилъго ратана диналъул сурат гурунани доб рукьиги гьечӀел, доб гьуинлъиги гьечӀел, доб вацлъиги гьечӀел гӀадамаллъун бичӀчӀулев гури. Динияб рахъалъги батӀалъи гьечӀо, доб хъулухъ квешаб жо букӀула доб. Доб заманаялъ мадрасаялъул директорзаби абун, директорзаби абун чи рукӀулароан. Машгидалъул имамзаби абун, имамзаби абун чи рукӀулароан. Чан лъугьичӀеб рагъ, дагӀба-къец мадраса сабаблъун, чан лъугьичӀеб дагӀба-къец машгитал сабаблъун цинги рукьи хутӀилищ? ХутӀуларелъидалха. Кинасев кӀудулъиги бетӀерлъиги къварагӀараб заманалъ, дуниялги къварагӀараб заманалъ, дунявияб рахъалъулъги гъодиналго хъулухъал лъугьана. Москвалдасан вачӀулан тулев хӀакимги кинал выборал абун жо гӀадамаздаги лъаларо, жакъа хъатгӀансеб русулъ бугавул вищулаго, дунявиялги рагъула, диниялги рагъула, цо тайпа гьанибехун, цо тайпа дубехун, цинги кинаб рукьул нилъеца бицилеб? Кинаб иманалъул нилъеца бицилеб? Къуръаналда жаниб хъван бугеб: «بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة», абун. «إنما المؤمنون إخوة». Ниж гӀисинал чи ругема, мунал чи руго, Исуца хьаргаби рачан. Цинги дуре улаго, мунал чурайца бицана, нилъ гьубулъул кканилаха, дир вас, гьанже лъалареб кире ккела абун. Нагалъун цӀура хинкӀал ругонанила цо анкьу-микьу хутӀарама дуца гъоб кванай тейила малъана, кинабго лъугӀизабичӀо. Гьанже ккана ниж Хьаргабиса чӀахӀиял, лъикӀал, камилал гӀадамасан чи вукӀана ГӀабдулхаликъил МухӀаммад абун, Аллагьас жиндир хӀалал жамакьулъ батаги. Досухъе ккана. Цинги досул чӀужуялъги цо кашфу-карамалъи гӀадинан цӀурахинкӀал гьарун вуго. Гьанже цинги нецаги малъухъе гьабизе ккеларищха, нецаги доб анкьу-микьу цӀурахин хутӀараб маха тана доб, доб кунеб букьун бугони. Хадуб гъоб тун бихьарав Исуца абуна мунагьал чурайца, гьабила, дир вас, нилъерго рукъ бугила гьаниб кинабго лъугӀизабизе бегьулилан, бичӀчӀулев гури. Гьединаб вацлъи букӀана, гьединаб вацлъи букӀана диналъул агьлуялда гьоркьоб. Жакъа къуялъ нилъее дин биччараб гӀоларо, нилъер гъо вацлъи къуйдаса къуйде тӀеренлъулеб бугунани, вацлъи тӀеренлъун хадуб диналъ гьаби жо букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Диналъ гьаби жо букӀулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Вацлъи ккола градусник гӀадинасеб жо нилъер дин буцулеб. Ниж больницаялда ругеб маха жиб-жиб къуй радалги къасеги кьулан градусник, температура кигӀан бугебиле лъазе. Гурищха? Гьеб градусник буго гьеб вацлъи, нилъеда нилъер иманги динги лъазе. Аллагьас нилъ хӀакъикъаталда гьеб цӀунулездасан гьареги, дуневий амру-ишалъулъ, хъулухъалъулъ къун бергьулездасанги гьареги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гъоб рукьи, хӀакъикъаталда диналдехун бугеб рукьи букӀа, диналда жаниб асхӀабзабазде, анбиял-русулал асхӀабзабазде бугеб рукьи букӀа, вализаби, шайихзабазе бугеб рукьи букӀа. Гьеб буго Аллагьасул фазлу цӀуб. Нуца халабе, жакъаги чи ратула Абу-Бакар асхӀабасе нагӀана кьулеб. Жакъаги чи ратула ГӀумар асхӀабасе радияллагьу гӀанхуясе нагӀана кьулеб. Аллагьас нилъ гьеб агьлуялдаса ратичӀого, анбиял-русулалги киналго ритӀухъ гьарулеллъун рати. Ва гьединанго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабазул адаб цӀунулел ратиги, ва гьединанго имамзаби кколел ратиги, ва гьединго вализаби, шайихзабаздехун махӀаббат, рукьи бугеллъун ратиги, гьеб ккола Аллагьасул фазлу цӀуб, Аллагьас нилъее кьур. ГӀемерисеб гъоб букӀула нилъер умумул лъикӀал рукӀиялъ бугеб жо, бичӀчӀулев гури. Нилъер умумул лъикӀал рукӀиялъ бугеб жоха. ХӀакъикъаталда нилъеца нилъер умумузе шукру-реццги гьабизе ккола. Шукру-реццги гьабизе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Лъазе кколеб жо. Гьелцинги нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб рукьи цӀуниялъе асбабал рукӀи. Асбабал рукӀи, гьеб рукьи цӀуниялъе. Аллагьасде улеб нух бусанани, цеве вугев тӀарикъаталъул устарасдехун букӀа, учителасдехун мадрасаялда вугев вукӀа, гьеб рукьи цӀунулел асбабал рукӀи, асбабал рукӀи. Рес гьечӀо нилъеца гьеб цӀуничӀоги нилъ нилъер мурадалде щвезе кканани. Мисалалъе бусани, дун вуго цо тарбиялде лъун. Дида рагӀулев дова Узбекистаналда щивлего къутӀбу рагӀулин дувана. Цинги дове щварама доваги жо ккечӀо, ахиралда рагӀана цин Бангладеш гьалугилан дувана, доваги жо ккечӀо, хадур рагӀана цинги Африкалда вугин доваги рагӀана. Ахиралда цинги чӀужуялъухъе рокъове нахъусана хунжалги кӀегъажалда ран тӀутӀухъ хъураб тӀажугун, я гӀарац гуруго, я Аллагьлъай гуруго битӀун букӀулеби? Я. БукӀуларо, везде лучше, где нас нет, илавул. Везде лучше, где нас нет. Гьелъ бица-бицарала чи бужизе кколаро, бица-бицарала хадув ине кколаро. Иракъалда жив щварама цуяс абулеб буго, цуяс силсила цӀалани жиндие МухӀаммад Мустафа набийна саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакр, Салман, ФатӀимату Загьра илеги амух. Силсилаялда руччаби рукӀул гӀадат гьечӀо, анбиял-русулал цинги руччаби рукӀичӀеб киниги. Вализаби рукӀизе бегьула, амма устарзаби руччаби рукӀуларо. Кин чӀужугӀадамал бихьинчиясе таважжугь абулевиле, кин бихьинчиясе чӀужугӀадамал цинги ха мубаягӀа къутӀи бусулеб. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Просто гьаниб лъазе ккола, тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб жиндир устар гурев цогидав чи вихьунгутӀин абураб жоялдаса магӀна кколаро, нилъеда дол киналго гӀадамал гӀадамаллъун рихьунгутӀи, маймалакаллъун рихьи, дозул милла гьабунгутӀи, гьеда абураб магӀна, гьеб магӀна гуро. Гьаниса магӀна ккола жиндир тарбиялъул устарасдасул тарбиялда гъуркь жив вукӀи, дуве гьаниве цӀацӀачӀого бичӀчӀулев гури. А так инсанияталъул адаб гьабизе ккола, бусурбанчияс бусурбанчиясул гьабулеб адаб букӀула, хасго цӀаларав чиясул гьабулеб адаб букӀула, бичӀчӀулев гури. Гьеб рахъ батӀияб рахъ буго. Гьеб рахъ батӀияб рахъ буго. Мисалалъе босани, дун вугунани цо совхозалда хӀалтӀулев, дун дов совхозалъул директорасул малъа-хъвалда гъоркь вукӀизе ккеларищ? Долъ магӀна кьоларо дица цогидал гӀадамазул адаб-хӀурмат гьабунгутӀи, гурищха? Амма дов директор совхозаги тун дувани хьвадарулев вугони, дун жал тӀалаб гьабун, дов цо директор совхозас абиларищ дида: «Я вас, гъов дургуласги тӀубалаго, мун аниве щай вачӀаравин», абиларила? Абулелъидалха. Гьеб абуна, нижеца цо цеве лъаралъиялда вугеб махалъ, хатмуялда цебе дарс цӀалулан, чанго сунат цӀалараги буго, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Цинги гъобги лъугӀун хадуб бугули какибан улаго, тӀарикъаталъул устарзабасан устарас абуна, гьагъаб дарс кутакаласан цӀакъаб дарс букӀанин абун гъос. ЦӀакъаб дарс букӀанила гъо. Кутакаласан лъияб дарс. Жиндихъе рачӀунила цеве цинги Буйнакскиялда устар абун чи вугев заман, дуре ине бейилищ, гъуре ине бейилищин абухъ. Жинца щибилан гъозабила, унгейланищила абила. Унгейлан абунани гъоздаги мекъса бичӀчӀиларищ, балагье, асда жив вугун гьанчиго вихьулев чӀуйлан ккеларищха? Цингиха. Амма гъозда лъазе ккеларищила, гъовгу директор совхозасул мисалги бачун абуна гъос, гъов директор совхозас жодор хӀажатги тӀубалаго, цогидав директор совхозасухъе рачӀани хӀалтӀухъаби, дос абиларищила, гъов нужерасгоги тӀубалаго нуж дихъе щай рачӀаралан абиларищха? Жив-жив чи вукӀине ккола, жив вугеб бакӀалда вухъарулев, гьаб мадрасалда вугев чи гьаб мадрасалда вукӀа цӀалделев къасе-къад чӀечӀо. Дов мадрасалда вугев чи дов мадрасалда вукӀа цӀалделев къасе-къад чӀечӀо. Мисалалъе босани, гъов мадрасалдасан бачӀулеб жо гьечӀун, гьеб иш батӀияб жо буха. Гъубасан букьухъе бусизе гӀелмуги букӀадго, лъайги букӀадго, кӀанцӀунахъун цогидал рахъалиялъул магӀна букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги гъос мисал бачанах. Ва ин холев вукӀарав къуддиса сирругьу Мансури МухӀаммадил мисал бачана. Гъос абуна, гьалъав чийила жинда, гьалъав чийила жинда, Бадрудин афанди хун хадугуни лъарав чи гьечӀилан гъосха. Жиндев лъаларо гьанил. Жиндихъе вачӀун гъос щибил гьабилев, жиндирго тарбиялъул устарги вугема. Гурищха, жинде вихьарав чи вукӀинчӀилан гъосха. Жинде вихьарав чи вукӀин. Гьалъадинаса вукӀизе кколев мурид. Аниве хьвадарун, дуве хьвадарун, гъуве хьвадарун, гъов цо рахъале хьвадарун, кету гӀадин, аниса ваккун, дуваса ваккун вуч мурид вукӀулуи? Я. ВукӀуларелъул, гьалъадинаса вукӀизе кколев муридилан гъосха. Цинги, ва рахъун къватӀирулаго бицулев жо гъос гъов бугевха. Лъосулги буго видеоялда бахъараб. Живила Бадрудин афандиясул тарбиялда вугев заманалъ, тарбиялда вугев заманалъ жиндир хъизамас СагӀид афандиясул тӀухьдул цӀалуланил. Жинца мех-мехалъ гъолда гъоб къайин абуланил, гӀелин абун цущинаб жиндир устарасде хъумугеб рукьи жиндир дагьлъизе гуринамха. Жиндир устарасде хъумугеб дуван цӀацӀезавизе гуринамха. Гьелъ гьаниса мурад нахъеги абулев, мурад кколаро гъов чиясда цогидал чи гӀудурегӀанихьи, яги гъов тӀарикъаталъ гъов чи зомбированный гьави мурад кколаро, цо-цоязе ккезе бевлевха бичӀчӀечӀел гӀадамаз. Мурад буго гъов чи жив хӀалтӀулеб бакӀалда 100%-ги кьун, гъоб бакӀалда хӀалтӀизе виччай, бичӀчӀулев гури. ТӀарикъат батӀалъи гьечӀо, загьирияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, гьеб буго нилъеца нусилъа 100% кьурома 1% нилъее кьулеб жо. Гьанже нусилъа 1%-цин кьезе кьечӀо дуванивеги балагьун, гурищха, дуванивеги цӀацӀан гъов чи Аллагьасде щулеви? Щуларелъидалха. Гьеб буго гьанисан бугеб мурад. Хадув гъов устарасухъа щулеб жо лъугӀараб махалъ гъов устарас тӀувитӀила гъов цугидасде, бичӀчӀулеб гури. Гьеб махалъ ана гъов цугида рахъалъ. Мисалалъе босани, дун вуго цо больницалда лечить гьавулев. Лечущий врач гъува цо вукӀула, кӀиго вукӀулев лечущий врач вукӀуларелъидалха. Цо вукӀула гъо лечущий врач, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул байт буго: «من لم يكن خلف الدليل مسيره», щив чи вугониги, жинда нух бихьизабулев чиясда нахъ жив чӀечӀого, «كثرت عليه طرائق الأوهام», гъосиеле батӀа-батӀиял нухал журан ккулила гъосие, ай нухда вил улила гъов, гьев жив вачулев чиясда хадув кӀине ккула хасго беццав чи. Мисал бачила нужее цоги мисалха. Мисалалъе босани, нужер цояв я дун вуго, цо гӀиял фермаялъул директор. Жиб-жиб гъов гӀиял къайи букӀула. Гурищха, жив-жив вехьасул жини-жини рехъен букӀула. Гъов жив-жив чиясул жини-жини рехъен бугеб махалъ, гъов совхозалъул гӀиял амру-иш нухда бачизе бигьа букӀула, букӀулари? Жакъа гьасул чахъаби дурехун лъутунана, досул чахъаби гьанирехун лъутунана, аб киб бугеб лъалеб гьечӀо, доб киб бугеб лъалеб гьечӀо, гӀадлу букӀулев рехъадул? Рехъадул гӀадлу букӀулар. Низам буго жиб-жиб жоялда жани цӀунизе кколеб жо. Низам хварама дин хвана. Муридзабазул низам батӀалъи гьечӀо, мутагӀилзабазул низам батӀалъи гьечӀо, гӀалимзабазул низам батӀалъи гьечӀо, школалда учительзабазул низам батӀалъи гьечӀо. Низам хварамахалъ щиб хулеб? Я, низам хварамахалъ гӀадлу хула, гӀадлу хварамахалъ кинабго хула. Мисалалъе босани, школалда букӀула первый класс, букӀула лъабго батӀияб, А, Б, В, Г абун. Гьанже вилълъинего лъун А, Б А-ялда вуго, Б-ялда ватулев Б-ялда вуго, А-ялда ватулев мун щив абулев? Ва цого жо бугилеги абун. Директорги цо вуго азул, ха, бичӀчӀулев нужеда? Киналги цо руго азул. Цинги гӀадлу букӀулеби? БукӀуларо. А-ялда вуго, А-ялда вукӀа, Б-ялда вуго, Б-ялда вукӀа, хӀажат ккун гьарун ине ккарама гьемахалъа, гьемахалъги букьичӀого аще, жив ругьуна учительлъияв вукӀулаха. Мисалалъе босани, гъов директорас учитель унтизеги унтун абулев, жакъа А классалъул школьникал Б классалъа нужер учитель унтуну, гьемахалъ иццуйищ бугурищха бугеб? А-инги абичӀо аб А, Б-еле кибе, Б А-еле кибе. Гьемаха А-ги Б-ги жубара бабат лъугьула, бичӀчӀулев гури? Я, бабат лъугьула. Гьеб лъалари чи ругили? ГьечӀо. Гьеб лъазе къварагӀараб жо. Жакъасеб къуялъ нилъ руго, нилъее букьухъе низам гьабизе нилъ, нилъее букьухъе низам букӀулар. Нилъ руго низамалда хьвадизе кколич. Гьеб рахъалъул Сайфулла Къадияс Мавакъифу Садаталдаги хъвалеб. Нахъеги шайихасда тӀадаб буго жиндирго муридзаби цогиясул муридзабигун жоразе теларо, мутӀлакъго, хӀакъикъиял ругониги гъол устарзаби. Щеголъа жив-жив вехьасул жинди-жинди рехъен жинца жаваб кьезе кколеб, бичӀчӀулев гури? Гьеб буго гьанисан бугеб мурад, мекъса бичӀчӀизе кколаро, нахъеги абулеб буго, цо-цоял лъугьинчӀо рукӀизе, цо зудусан гаргадизеха критика бярис. Гьелъул зарал гӀемерго кӀудияб буго, хехго тӀаде щулеб буго. Ще, я рехъадул букӀуларо гъодинан низам, я школаялъул букӀуларо гъодинан низам, я мадрасалда мутагӀилзабазул букӀуларо гъодинан низам. БичӀчӀулев гури, жиб-жиб классалъул журнал, жиб-жиб классалъул мутагӀилзаби, жиб-жиб классалъе вихьизавурав учитель. Дов тӀадуга директорас абураб махалъ, гьав унтун вугониги, щукълъун вугониги, хун вугониги, дохарасул бакӀалда хисизегӀан цо изменение лъугьинегӀан цо иш батӀиябу, хутӀараб мах гӀадлу, тартиб, низамалда рукӀи лъикӀаб буго. Жакъа гӀадамазул эб гьечӀо. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абула, жинца вехьлъи гьабунил, амма гьеб хӀайваназе вехьлъи гьаби гьаб батани жиндие гӀадамазе гьабиялдасаги. Дун гьитӀинав чи вугеб махалъ, вацгун цадахъ ун вукӀана магӀардеха, цӀул къутӀизейиланха. Гьанже эбелалъул вацгӀал вукӀана дова ЦӀаназа, ЦӀаназах. Гьанже бета абулеб рахь букӀула, ЦӀаназул рахь букӀулев. Доб бусизейин арав вац вачӀана гӀажаиблъи гьабун. Ва щиб лъугьарабин абида дос абуна, досила давехьас гьадинан хъат кьабураб махалъ, цӀани батӀаяхъа чӀанила, буртӀал батӀаяхъа чӀанила армиял гӀадинах. Жакъа гӀадамал чӀулел гьединан, жакъа гӀадамал чӀулар. Жакъа гӀадамазул низам хвараб буго хӀайваназул низамаласах. ХӀайваназул низамалас. Гьедин инсан вукӀиз бевларелъул бевлуйле? Бевларо. Аллагьас лъураб низам буго, низам хвараб махалъ дин хула. Букьараб махалъ бахъун закат бевлуйищ, букьараб махалъ ГӀараф мегӀерал чӀун бевлуйищ, букьараб махалъ как бан бевлебищ, букьараб махалъ кӀал ккун бевлуйищ, жиб-жибалъе бихьизабураб низам буго, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Хадуб хъвадулев хехго тӀаде щулев вугил гьелъул зарал, унго-унго садикъал камалаталде щварал муридзаби ратани, гьеб махалъ аскӀор чӀеялъул жораялъул зарал гьечӀо, баракат цӀикӀкӀи гуро. Амма камиллъуде щварал бичӀчӀи бугел, лъай бугел гъодинал ругунани зарал гьечӀил. Авалалда ругел ал ани раккарана, дуре ракканана, гъуре раккана, гъоцуе раккана, гьазул щиб бихьизабураб калалса жан дур чӀун лъазабулукӀи гурун. ГьечӀеблъидал. Гьединал муридзаби киса ратила, ратаниги ниж гӀадиназда аскӀоре хех рилълъинаро, живго рикӀкӀулев жал гӀадинасез. Шайихасда тӀадабу ихтият гьабизейилан, ихтият ай мухӀканлъи гьабиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, муридзабаздаги лъазе кколеб жо гьеб буго, жал жодор бакӀалда рухъардилел рукӀи. Жодое цо жо щвезегӀанха, цо бакӀалда вухъардизе ккола чих. Жакъа гьанив Хасавюрт базаралда гӀемер чиясул бизнес хвана. Кин хвара, цо бакӀалда вухъардичӀого, цо кӀиго соналъ лъугьана синахьитал ричизе, хадуб лъугьана цо лъабго соналъ кампитал ричизе, хадуб лъугьана цо пулан гьавизе, цо пулан гьавизе, цониги гӀали щвечӀо бакъалги хутӀана. БичӀчӀулев гури? Цо бакӀалда вухъарана, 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 доб бакӀицин мухӀкан абуна лъикӀа хӀаласан. Цинги ха, чанго лъалесда цӀехун гьабун, кинабго жуги гьабун гурунани, хӀетӀеги чӀечӀо Къуръаналда хъвавухъе, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигӀилм», дуе лъайчӀеб жоялда мун чӀугейин абун. Тасаввуфалда жаниб нилъеда хӀакъикъияб тасаввуфха. Дица абуларо жакъа дуниялалъул рокъо тасаввуф ан ругел цо хъатини кквезе гӀуркь гури гӀудулъе, цинги ха тӀин вечӀе шарлатанал. Тасаввуфалъул цӀаралда гӀемер-гӀемер гӀабдал руго жакъа къоя цӀарги балагьулев, гӀарацги балагьулев, хъулухъги балагьулев, бичӀчӀулев гури? ГӀемералха. Цогидал рахъалда 108 батани, тасаввуфалъул рахъалда 109 буго гьеб тайпах. Нижеца гьеб щибго ишкал гьечӀого абула. Бусурбабиго ругодайилан ккара-ккаралги хажал гьарулелги руго гӀадамалха, гӀемерал батӀа-батӀиял. Щай нижеца гьеб бицулеб? Щайгурелъул дуниялги бихьун, дуниялги сверун вачӀарав вукӀин халабун. Гьелъ дир гьеб бакӀалда ишкал щибго гьечӀо. Нилъеца абулеб жо ккола хӀакъикъияб тасаввуф. Цинги ха, жиндирги гьабулеб жо кинабго церехун арал имамзабаз бихьизабураб кьучӀалда тӀад жодоца гӀуцӀулел балел. Гьезул хӀакъалъулъ ал-Имаму Гъазалияс Мизанул гӀамалалда хъвалеб 161 абилеб страницаялда. Инни гӀалимту, дида лъанила якъина, якъинго, анна суфията гьум ас-саликуна ли тӀарикъатиллагь. Жинда якъинго лъанила суфиял абулел гӀадамал хӀакъикъиялха, гьел рукӀи Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамал, ли тӀарикъатиллагьи тагӀала, хассатан, хассаб куцалъ. Ва инна сиратагьум ахӀсану сияр, гьезул хьвадиги бищун лъикӀаб хьвади бу. Ва тӀарикъатугьум асвабу тӀурукъ, ай гьезул нухги бищунго битӀараб нух буго. Ва ахлакъугьум аскал ахлакъ, гьезул тӀабигӀаталги бищунго лъикӀал тӀабигӀаталу. Бал лав жумигӀа гӀакълул гӀукъала, гӀакъилал гӀадамазул гӀакълу данде гьабун букӀарани, ва хӀукмул хӀукама, гӀакълу лъай бугел хӀукамазул хӀикма лъалабиги. Вал вакъифина гӀала асрари шаргӀалда тӀад чӀарал гӀадамазулгийилах, минал гӀуламаи, гӀалимзабасан, лиюгъаййиру шайъан мин сиратигьим, гьезул нухдасан жо хисизабизе, ва ахлакъигьим, гьезул тӀабигӀатасанги, ва юбаддилу, гьебги хисизе, бима гьува хайрун мингьу, гьелдасаги лъикӀалдалъун, лам яжиду илайгьи сабила, гьезда гьелде нух батизе букӀичӀила, гьеб бугила бищун лъикӀа-лъикӀаб тӀаса бищун лъураб. Мисал бачилейца нужех. Мисалалъе бусани, жакъа дица абуларо муридзаби малаикзаби ругин абха. Абу жуба гъубара заманха. Жуба гъубара заман. Ну кинал гьел муридзаби абулел чи ратаниги. Гьел муридзабаз чӀварал чи рихьизаре Дагъистаналда. Дудах. Амма мурид гурез чӀварал дица нужеда миллионал рихьизарила. Миллионал рихьизарила. Тасаввуфалъул агьлуялда тӀад нилъеда би батулар, зулмуги батулар. Ну, мунагь ккечӀого гьел рукӀинаро, щайгурелъидал, цинги кагӀан берцина, цо пихъ, цоги махӀ квешалда аскӀоб лъураб маха махӀ бахъичӀого хутӀуларо, нилъги цинги 10-абилеб къарнуялдасаги 400 соналъ хадур рачӀарал чи руго, 10-абилеб къарнуялъул хӀакъалъулъгицин Сиркул ГӀайналда хъвалеб бу: «وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت فاحرص لدينك من دهم المعرات», абун, 10-абилеб къарнуялъул балагьал гӀемерлъанила, дуца дур дин цӀунейила чӀегӀер-чӀегӀерал квеша-квешал балагьаздасанин абун. Гьеб ккола 400 соналъ цебего абураб жо. 400 соналъ хадуб цинги жиги квеш букӀинарищ? Амма цогидазда данде ккун, гьеб тасаввуфалъул агьлу нилъеда малаикзаби ратула, гьеб цогидаз гьабураб жо, бичӀчӀана, кидаго гьез гьабизеги гьабиларо. ТӀукӀалъ къварагӀараб жо бугеби? Я. ТӀукӀалъ гьечӀеблъидал. Нахъеги гьаво, дица абуларо тасаввуфалъул агьлуялда малаикзаби ругин. Дир рукьугиро иман загӀипал гӀадамал, амма цогидазул иманалъул загӀиплъиялда данде ккун, эл дица вализабийилан рикӀкӀула, бичӀчӀулев гури. Эл дица вализабийилан рикӀкӀула. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Машгид цӀуравщинав чиясда абунани, цо кӀудияб центральный машгидалда чӀумал лъихъин ругел абунани, Аллагь рехсулел чӀумал лъихъ ратулел? Аллагь рехсулел чагӀазухъ ратула. Цогидаз гъол чӀумал ратули? Ратулар. Цогидаз гъол чӀумал ралеб жугицин беккун батула. Цо машгитале щун дунани Хасавюртал авал машгит, дуре ракӀарулел руго гъол кӀехӀатӀилал жундулха. КӀехӀатӀилал жундулха. Че, дуба цинги Wi-Fi-ги биччан рукӀинаш гъарего нахъехунги, иссуру къургӀадинан, рехе гелдун, эхеде гелдун жудего марага бицулел. Гьанже гъол чӀумал разе ругел гӀекӀал ругоан киналго реккунха. Я, вацал, гӀекӀаз щиб абун бугеб? ЧӀумаз щиб абун бугеб? Гурищ бугеб? Беккизе къварагӀани чанго хъалияби руго. Беккизе къварагӀани гӀемер-гӀемер жо беккизе. Гъо бекке хакӀулев ватани, гъо машгитала жан чи гьечӀеб бакӀала, гьал чӀумал радулел жал рекких. Гьебила яшавха. БичӀчӀулев гуро нужеда? Гьебила гӀамал. Цинги ха, тӀукӀа жуялъул бициз ккели? Я, тӀукӀа жуялъул бициз кколаро. Гьеб нилъеда лъазеги, цинги ха, бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Букьа рахъал балани, Хасавюрталда реккизе жо гӀемерал вахъа ва бихьинчи ватани, кӀулев ватани. Гури вугех. КӀуларелъидал гъоха, ва кӀуларо гьабизех. КӀулев жо вуго ва цо нухда ватарав милицияги вухизе цо янгизав факъир, кинда лъимер хьихьила абун гъове хӀалтӀизе лъугьарав, гӀадан чи гьечӀеб махада машгиталда чӀумал разе лъураб жо гьадабги беккизех. Цинги, гьебила кӀулев жо. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо, вацал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола рукьи букӀизе кколев жо букьараб жоялдех, рукьих. ГӀелмуялъул учителасде батӀалъи гьечӀо рукьи, тӀарикъаталъул устарасде батӀалъи гьечӀо рукьи. ХӀакъикъаталда гъозде рукьи букӀун гуруго, тӀадехун имамзабазде рукьи букӀуларо. Имамзабазде рукьи букӀун гуруго, асхӀабзабазде рукьи букӀуларо. АсхӀабзабазде рукьи букӀун гуруго, аварагасде рукьи букӀуларо. Аварагасде рукьи букӀун гуруго, Аллагьасде рукьи букӀулеби? БукӀуларо. Гьединаб низам буго Аллагьас ракьалда лъураб низам. Аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги чияс иман лъуларила жив вукьун гурунил асхӀабзабаздехун, хӀакъикъаталда Аллагьасдаги асхӀабзабазда вукьу авараг гурун гьечӀо. Амма нилъее халабу, нилъее гӀемер чи вуго вукьизе кколев, цин живго авараг вукьизе кканиги. Нужеда щивго бичӀчӀичӀев чияс авараг вукьулев ватулев? Ватуларо. Лъие авараг вукьулев ватулев? Гьагъав жиндие аварагас гӀумруги бицарав, гьагъав бицарав чи жиндие вукьизеги вукьулев, гьагъав чиясе вукьулев ватула авараг. Гури вугев? Гьединаб тартиб буго, низам буго Аллагьас ракьалде лъураб, нилъеца жиб цӀунизе кколеб. МахӀаббат, рукьа-хинлъи букӀизе ккола. Гьел ХӀасан устарас хъвалеб, къуддиса сирруяс, махӀаббат тӀубан ккани, рукьиха адаб, ихлас букӀулел. Адабги букӀула, ихласги букӀула. ХӀакъикъияб рукьи бугони. Гьадинго фальшивый рукьи гуроха, жакъа гӀемерал руго фальшивый рукьа. Хъулухъала чи вугема динияв, дунявияв вукӀ, ациго аци, ациго ацин вукӀин, дов хъулухъалас армах досул маци лъун ватила досул. Дир цо гьалмагъ вукӀан. Хвана дов мунагьал чурат. Казбек районалъул цӀакъ лъикӀав чиги вукӀан, Аллагьас мунагьал чурай жиндир. Дос абулан жиндир инсуцайила гӀадамазе харицелал рекӀизаруйила, аккумуляторал зарядкалалъулила ихдала гӀужалъ, гӀадамаз жодор инсуда абуйила амаго ама, амаго амайинавха. Гьанже гъов хасел щварума халицал рекӀизарун щивазе хема КъурахӀмайин абулинавха. КъурахӀмайинав. Цо нижедаго гӀелму малъарав вукӀана Сидикъ ГӀали-хӀажияв абун, Аллагь жиндир мунагьал чураги. Вацги хун, досул вац хварама, зигара гьабизе арама, дос абуна, дов лъарагӀазул русулъ вукӀунха асул вац. Ал лъарагӀазул хварав чи ас цинги вукъулев вукӀун, тулев вукӀун, чи хварамахалъ гъоз гъосда абулев вукӀун ХӀажи агъайинавха. Гьанже чи хвечӀеб махалъ тавлуйиланги абулев вукӀун, бичӀчӀулев гури. Гьеб жо рукьи кколароха. Жодое къварагӀараб махалъ ама, къварагӀичӀеб махалъ КъурахӀма. Гурищха, жодоего къварагӀараб махалъ цингиха ХӀажи агъа, къварагӀичӀеб махалъ тавлу. Гьеб буго гьанже гӀадамазул мазгьабха, гӀадамазул цӀакъ хӀалихьалъун буго халкъха, гӀурцӀигун цадахъ. ЦӀакъ хӀалихьалъун буго. Дов коммунистал заман Падхалин цо вукӀун ватани, гьанже уже гъоб цуяла хадуб кӀиго нольги лъун 100 вуго, 50 диниязул рахъалда, 50 дунявиязул рахъалда, бичӀчӀулев гури. Пополам ккун вуго гъолгих. Гье, чи вукӀизе ккола кидаго цинги битӀараб нухалда, кинабго хӀакъаб жо поддерживать гьабулевлъун. Адаб цо жо буго, уважение цо жо буго, амма падхалинство цо жо буго. Гьеб жо буго Дагъистаналъул муфтияс АхӀмад-афандияс абураб Сухокумскиялда, нуца филологазда цӀехейила щиб жо кколеб цинги адаб, щиб жо кколеб уважение, щиб жо кколеб падхалинство абухъ. Щиб жо кколеб уважение, щиб жо кколеб падхалинство. Гьанже гӀадамазул жубан ккун буго. Цинги гӀемерисеб падхалинство буго. Щай къасе руйзегӀан дов хъулухъ тӀаса араб махалъ, адам нилъеца цебе бицухъе вачӀула. ХӀажи агъаги дов лъугьун ватула, цинги тавлу, цинги ха. Цогидавги дов лъугьун ватула КъурахӀма. БичӀчӀулев гури. Гьеб жо нух гуро бугеб. Гьеб жо нух гуро бугеб. Цин гьеб ккола хӀалихьалъи. Ехидность ккола бихьинчиясда кидавцин рекъечӀеб, Дагъистаналъул тарихалда букӀараб жо гуро гьеб бугеб. Дагъистаналъул тарихалда. Нуца хала багъав Расул ХӀамзатов. Аллагь жиндир мунагь чурагин. Дун цӀа дагь гуро нечӀо чи хвараб махалъ, хубалалъ Къуръан цӀализе, короче, гъов вукъулема гъосул хубалаздаха цо угулав чӀечӀун Къуръан цӀализе нижехъе ккана. Гьагъав чиясул бицулеб хабар коммунистал заманиялъги букӀулан, цо чӀван къутӀараб бихьинаб гури бугеб. Бихьинаб букӀулан гъосул бицулеб хабар. Цинги бицулеб хабар. Дов коммунистал заманиялъго бицулев ва цо данделъал жинца Бережневасда амула, Шамилие цо бюст лъезе бугеб Махачкалада, гъос амула, у него же чалма ина, у него же чалма ина. Цинги щибго хӀинкъи къайчӀеб букӀулан, чанги хӀукуматалъул бутӀрулги бакӀазагицин цо-цо релъанхъизе махсараялъе жуги рехун. Гьедин вукӀизе ккола гӀадамал открытый. Цинги тӀасан, цинги нах гӀадин, жаниса бурухь гӀадин. ТӀарикъалъ устарзабаз хъвавухъе угьри загьру бугеб хӀурайчи бурхьал хӀалхьезегӀан вуго дида сорухъги, муридасул рагӀдул рахчун хьвадулел чара гӀадамалги дагьалго гьечӀо гьедун кӀиз бевли? Бевларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Адаб, цинги хӀасуллъула ихласги махӀаббат рукьи тӀубан ккарама, рукьи лъугьине кканани, дов жив вугев нухги лъазе ккола, дов жинда цеве вугев чиги лъазе ккола. Живги лъачӀого рукьи букӀулеби, месед щиб жулеги лъачӀого меседха чиясе букьулеби букьуларо дос доб Колумбия бичарав киниги индейцаз матӀабазухъ месед гьодин бамачула дос дохъ. Ча мурид гьечӀо хӀабсуна фасали вахара цо даражалда ахиралда рехун тундавги довас гӀеведаро цо гӀадаллъарав чахъу гӀадинан. Ал-адаб вал ихлас, махӀаббаталда хадуб адабги ихласги, загьирияб букӀа доб адаб, батӀинияб букӀа доб адаб. Гьеб хадуб бачӀула фана, чи фаналъ. БатӀалъи гьечӀо фаналъи, цо чи цо чиясул фаналъ. Нилъеда бихьана Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кин аварагасул фаналъун вукӀарав, кин цогидал асхӀабзаб фаналъун вукӀарав. Жакъа нилъ гӀадинан футболистазухъги, кучӀухъабазухъги, цинги баябахъ рахъул гӀадамазухъги доз гьекъулеб гьекъезе лъугьулеб, доз ретӀулел ретӀизе лъугьулеб гури вугеб. Цинги батӀалъи гьечӀо, фана букӀула кинабго рахъалда, лъикӀаб рахъ букӀа, квешаб рахъ букӀа, шагьванияб рахъалъулъ батӀалъи гьечӀо, гьениб букӀизе бегьула фана, фаналъун чан вуго чи, жинда эбелгицин йихьулей гьечӀо, цо гӀаданалъулъ рукьи ккараб мехалъ вукӀуларуи? Я эбел-инсуца бицараб ургьибе уларев. Рукьи, адаб, ихлас, хадуб фаналъи, хадуб инъикасул хӀал. Гьеб мехалъ лъугьула дов чи, дов чиясул хьвади гьабизеха. Дол нилъ гӀадинаха кучӀухъабазухъего гьаризе лъугьулел, цинги ха баябахъ ругезухъего гьаризе лъугьулел, дозул ретӀун, дозул хьвади гьабун, цинги ха гьеце цугидабги. Гьебго жо гьанибехунги динияб рахъалъги батӀалъи гьечӀо, инъикасул хӀал, гьеб мехалъ бачӀула дозул хӀал нилъеда тӀазе. Гьеб мехалъ байбихьула дов чияс дозда релълъенлъи гьабизе. ثم الأخلاق المحمودة, гьеб мехалъ рачӀула тӀаде берцинал тӀабигӀатал. Гьеб ккола стадия. Рукьи, адаб, ихлас, рукьуца тӀад гьабулеб рукьи щвезе кканиги доб жо лъазе кколеб, адаб, ихлас, хадуб цинги фаналъи, гьеб мехалъ гъов чи лъугьи, дов чиясул хӀал жиндилъе бачӀун, дос ретӀа-ретӀараб ретӀун, дос ккулеб-ккулеб ккун, дос гьабу-гьабулеб гьабун, гӀибадат букӀа, цугидаб букӀа, досухъего гьавизе лъугьулев вичӀулев гури. Гьеб буго стадия бачӀизе кколеб. Гьеб мехалъ лъугьула хӀуснул хулукъ, берцинал тӀабигӀатал, благонравие. Благонравие тӀехь цӀалун лъугьулеб жо гуро бугеб, бичӀчӀулев гури. Я, тӀехь цӀалун благонравие лъугьулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Благонравие лъугьине кканани цин чиясда дин лъазе ккола. Дин лъазе ккола. Гьединанго лъикӀал чагӀаздехун рукьи букӀизе ккола, дозул гӀумру, сиярал лъазе ккола, гьелъие бищун лъикӀаб жо нижеда батана сияралъул тӀухьдул, таражуму риджал, тӀабакъатал, тӀабакъатал руго тасаввуфалъул, тӀабакъатал руго фукъагьазул, тӀабакъату ШафигӀия, киниг гӀалимзабазул гӀумраби, гьединго вализабазул бу тӀабакъату Шазили абун, тӀабакъату Накъшубанди абун, кинабго гъоб цӀалараб заманиялъ гъозул тӀабигӀаталги гъозул хьвадиги ва гьуркьув вугеб заманиялъ, гъов чи лъугьула хӀакъикъаталда жив щив гьабизе? Жинца гъозул тӀабигӀат бусизе, дадаккун, дадаккун, дадаккун гъозда жаниве ун, гъозул берцинаб хьвадиялъухъ жив гӀашикълъун, хӀайранлъун, гьеб мехалъ лъугьула гъов динияб жинца хьвади гьабизе загьиралдаги батӀиналдаги. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалев вуго, загьиралда динияб ретӀа-къай гьабила чияс, гъоб загьиралда бугеб хӀал жанибе лъугьинчӀого хутӀуларила гъосул, бичӀчӀулев гури. Доб тӀад бахараб, цинги ха спирталъ чанги чи вукӀула бетӀер жиндир гьаг гьабуроха, дов жанибе пропитать гьабун, доб загьирияб хӀал жанибе инчӀого хутӀуларил. Гьелъ, «Ман ташаббагьа бикъавмин, фагьува мингьум», аварагас абураб хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щив чи вугониги жинца цо къавмалдехун релълъенлъи гьабун, гъов гъоздаса вугила, лъикӀав вукӀа, квешав вукӀа, жаниса гъов рукьи букӀичӀан, гъос гъоздехун релълъенлъи гьабизе букӀани? БукӀичӀо. Цо чаречӀулъя, зарураталъ цо иш буха, коммунистал заман чанги чи вукӀана, жинца дозул ретӀа-къай гьабизе ккаро хӀалтӀуде улаго. Амма щибго заруратги гьечӀого, щибго ха чаречӀулъиги гьечӀо, цо чияс цоги чиясдехун, диниявго гурев чиясдехун релълъенлъи гьабулеби? Кидавцин гьабулар. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. БитӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Нилъ ругеб цо бакӀалда рухъардизе гьунарги кьеги. Нилъеда цере ругел чагӀаздехун рукьиги цӀикӀкӀизабеги. БичӀчӀулуго нужеда. Цинги ха, гьеб рукьи цӀикӀкӀулел асбабал нилъеца хӀалтӀизаризе гьунарги кьеги. Цинги ха, дуре гьанире хьвагӀезеги Аллагьас нилъ тугеги, мегӀер гӀадин авула умуз, мегӀер гӀадин чӀараллъунги гьареги, авалалда лъураб хӀетӀалдаса ахиралде щвезегӀан, ахир битӀун ккараллъунги гьареги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.